Nkuko mubibona kuri no mugoroba turi n'akanyamuneza ko kuba dushoboye gusinya gushira ku mukono kuri biri bitabo mubona muti vyerekeye iki ukuvuga yuko MSF yahora isanzwe ifashe ubushikiranganje mu kwitaho abenegihugu bahuye n'amasanganya hamwe tukunda kwita mu kigobe arshedo kigobe. Rero twarabasavye yuko burya buhinga bakoresha n'ibikoresho eka mbere n'uburyo kugira ngo bigende neza kurusha boshobora kudufasha tugakorana kugira ngo ibitaro vya Prince Regent navyo bishobore kuronka ubwo buhinga. Rero turashima yuko bavyemeye kuko guhera itarike 1 y'ukwezi kwa gatatu abenegihugu bazoba bagize amasanganya bahora bitura arshedo kigobe bazokwakirwa ngaha muri Prince Regent. Ivyo rero bisaba ko haba amasezerano kandi haba n'ibisabwa bitari bike kugira ngo ubuhinga bahora bakoresha no ngaha bushobore kuhashika. Rero muri kino gitabo MSF yashoboye gufasha ubushikiranganje gushigikira bino bitaro bishishije muri aya masezerano aho nkuko mwabibonye hariho ibintu bazosubiramwo inyubako na cane aho bakirira indembe, aho bakirira abantu bagize amasanganya eka mbere naho bazobavurira bahejeje kubakora hari ama bloke ashika 6 uko mwayabonye. Ibi rero bizofasha kubera yuko dusanzwe tuzi ko abenegihugu benshi bahora na cane abadafise uburyo burengeye abafise uburyo bubayabaye bahora bitura bino bitaro. Cyo gituma twasavye MSF yuko ico gikorwa cobera ngaha. Rero muri rusangi turavye ivyo bazoheza ngo bafashishe muri uku kwezi turi gutangura ukwezi turimo no kwa kabiri bazoba ariko barasubiramwo bongera bazana ibikoresho. Turavye ivyo gusubiramwo utuntu duto cane kubira bizosaba amashini akomakomeye harimo imiliyoni 116 bazotuma dusubiramwo inyubako, hanyuma hakazoza n'ibikoresho rero hamwe n'imiti biciye amafaranga muri yaridi n'imiliyoni 96 n'amajana 4 n'ibihumbi amajana by'amarundi ukuvuga hafi amayero ibihumbi amajana 531. Ivyo rero bizofasha kugira ngo bijya twaratona bibera mu kigobe bishobora no kubera ngaha. Hambavu yaho kandi hariho kwera ko hari abenegihugu usanga badafise uburyo basanga yagize isanganya ari mu ibarabara yahora agenda hajya muri arshedo kigobe bakamwakira bakamuvura atacarishe naho nyene MSF yemeye yuko izofashisha mu mezi 10 mu guhera itarike 1 y'ukwa gatatu amafaranga imiliyoni 350 mu mezi 10 kugira ngo abo bantu bazitura bino bitaro bashobore kubavura ku buntu kuvuga ni miliyoni 35 kwezi. Rero barabirabiye hamwe barabona amafaranga bahora bakoresha niho bace bavuga bati reka rero tuyabahe kugira ngo umwene gihugu yakomeretse yagize isanganya abandanye yakirwa muri bitaro nko vyahora bibera muri arshedo kigobe. Muri make rero turashima iki gikorwa kubera umugambi twarokoranye na MSF kandi tubashimira ko bemeye uko bashobora gushigikira ibitaro rero uretse ivyo bizokora dushaka yuko bicika ibitaro novuga vy'akarorero mu vyerekeye kwitaho abantu bahuye n'amasanganya. Ibi rero bizonadufasha yuko abaganga bahora basanzwe bakora mu burebwe ubuvuzi bazoza baraza kwiga ngaha kugira ngo bakarisha ubwenge bakorane n'aba muri MSF n'abakora muri Prince Regent basubira hari inyuma bashobora kwitaho abenegihugu ku bikomere bimwe bashobora gukorera hariya. Murazi yuko twabateguriye n'ibikoresho kugira ngo tugene dufashanya ubuhinga bushobore abahinga bashobore kunonosora ivyo bize ngaha muri no bitaro kandi bongere bafashe kurusha abenegihugu hari amavuriro mato. Rero nagira ngo ndangize nshimira
abarongoye bino bitaro bya Prince Regent kuko muri iyi minsi turabona neza yuko habaye akarusho cyane mu kutunganya neza ingene abakozi bakora, nshimira n'abakozi bose nta mayegeregere duheruka kumva. Ivyo byerekana yuko bakora bashize hamwe, none navyo biba byari byiza kuko murumva yuko ari ibintu byinshi bije ngaha bizotuma n'ibi bitaro bigira izina ryiza. Twarasavye nuko bategura amategeko kugira ngo navyo bibi bitaro aho n'abanyeshuri muri university bashobora kuza bakahongira ubumenyi uretse abasanzwe bakora muri buvuzi.